Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ya. Ketemu lagi dengan Rian Channel. Kali ini sudah ada Toyota AGIYA ya guys, yang dimana Supakbor kanan ya, itu penyok ya. Itu yang punya mobil minta pelurusan, minta kembali lagi. Dan diharapkan bisa mulus kembali yang harapannya yang punya mobil ya. Ya mudah-mudahan nanti masih bisa bagus lah, masih bisa mulus kembali tanpa cat ulang karena itu catnya tidak rusak ya. Oke ya, buat teman-teman gimana caranya memperbaiki dan seperti apa hasilnya nanti, simak aja video yang berikutnya. Oke, let's go.
ini ya guys, hasil dari perbaikan aku tadi, hasil dari pekerjaanku tadi ya, yang awalnya penyok ya, yang kelihatannya tadi itu penyok sangat dalam dan lumayan parah ya, tapi sekarang sudah kembali normal lagi, catnya juga tidak rusak, kembali mulus lagi. Jadi ini tidak perlu pengecatan ulang ya guys, jadi sudah kembali normal ya. Oke ya guys, terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton dari video aku. Dan bagi yang baru menemukan channel aku, jangan lupa like, comment, share, and subscribe di Rian channel ya, biar selalu mendapatkan video-video yang terbaru dari aku. Oke, terima kasih.